Þá er ég komin í Heiðmörk. Það skipta botn á búinu hér. Búin að taka af þakpappan. Og svona hefur búið staðið í vetur sem sagt með þessar tvær trétexplötur ofan á. Það er mjög mikilvægt að vatnsgufan komist frá flugunum. Ég ætla ekki að reykja mikið en ég ætla að sjá hérna aðeins undir hvernig þetta lítur út og þeir eru búin að dreifa úr klasan og sitja núna á 7-8 römmum. Það lítur vel út. Það er góð þyngd, mjög góð þyngd og það skiptir máli fyrir þeim núna næsta mánuðinn að hafa nóg að éta. Svo þeir þá setjum ég þennan botn hér á gamla staðinn. Síðan þarf ég aðeins að færa hérna til svolítið. Kíló að minnstakosti. Eins og ég sjá með þessa botna sem ég nota, það var ekki mikið sem að liggur hérna næst flugunum, heldur dettur þetta niður hingað. Svona lítur þetta út, það er örlítil mygla hérna, ekki mikið. Hérna eru dauðu flugurnar. Þetta er eins og maður búast við. Það er hreinsa hérna. Nota þennan. Damma hérna. Strax aftur. En þessi botnar hér hafa reynst vel þennan vetur, sýnist mér. Þetta er góð smíði. Góð hönnun. Svo er að lyfta þetta tilbaka. Mjög þungt. Svona. Það var aftur hreint hjá þeim. Mér langar til þess að sjá hvernig er umhorfs hérna í neðra kassan. Svo ég ætla að rétta losa og setja til hliðar. Þið sitja hérna greinilega á 2 kössum.
ætla bara að meta hérna ástandi hérna. Þetta lítur bara nokkuð vel út. Það er greinilegt að það gerjar svolítið í fóðrinu hérna af því að það er svona þund, vassþund. En ég ætla bara að láta þeim hafa þetta. Setja þetta á aftur. Svona. Þeir eru ótrúlega rólegar.